Tirong Government College along men chethap longle tik kachesong ingtonte pu kachesong along CEM Tuliram Ronghang kahumri dam. Bokajan ahavar malom Chotiki asok ingki cho-et. Bang 18 COVID-19 akeso avur kelongthu. Kardom, KAT News abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Government College along men chethap longvek nangji pu kachesong ni throk an kepleng ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ardi pidunsi Diphu Government College along kachesong bom along klam along damsi kadokave ta kacharli longji lapen men chethap long-etpo pusi lamchak pitekang. Diphu Government College along bang 600 atum men chethap long-et nangji lapen Arts stream, Commerce stream, Science stream along additional section nangpi nangji pu DGCSUS, KSA lapen hamphang asong atum pen Chiti niphai 9 arni pen Chiti niphai 15 arni an kachesong ni throk kechok arni ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kachesong along klam along pale damsi amen kachethap longlelang atum anta men chethap longlappo pu lapen ladak kacharliji ning kehanghe atum an ke Deithor Model College along ta pre achiklo pen men chethapdun longpo lapen Diphu Government College Principal Dr. Nirab Kumar Sharma ke aning kehenopik abangphu pinak apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alam ta arjuji pusi CEM Tuliram Ronghang pen than pachini tekang. Lo kacharli student kedo-an atum aphan neli, nangtum aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan diya nangchehang abang ke nelitum ta tongsokot nangkeklem pinangji apotlo, seta laso avarsai nangpithedet apot nelitum aphan ta nangdiya detlo, lapen nelitum neli keklemkle kalilo, neli methang si klemlo, lapen non pini angbong order nangpeleji aphan neli arnivang ta laso order aphan neli phone lolo, lapen neli methang si laso order admission kelongji aphan avarsai piponji aphan neli klempon. Lasi neli kadokave aphan ta neli nangtum lo kacharli ta kedo-an bangphu bangphi atum aphan ta ning aklong pen nangtum aphan suri suri akardom pajirlo. Nanglitum education a-right anuttin ta do, kacharli nangji ning hang. Lasi ako ilitum thurpak pen laso principal aphan ke dak kebi pidet nangji. Athe alangli legal asai damjui ti. Lasi kosonsi a-education minister mate nangputhusetlo. Nangtum mesen ukil chiri thetha. Ukil pen la aron ateng pen damlote bang court damjui pulote lake above court ke, above law ke, itum kedam un-e angsong law pen angsong ke. Lasi la chevandet si kedo chot lo. Laso ateng pen neli Assam government aphan lo pile lapen pile pen pini order tang-ikpo, lasi latum seat kelongle an tame laso additional subject, additional class la. Additional class ma ta ponpo lapen science stream, commerce stream, lapen arts stream. Lake thom tame dak admission kelongji aphan, kelongji aphansi Assam government pen order nangsi. Lapen ke dak admission jongsi longle atum pulote charli ning hanghe pu atum pulote jongsi Deithor Model College tame hadak ta government pen dengponlo lapen non October achiklo mo achiklo pen hadak ke admission do. Hadak ta karjin. CEM Tuliram Ronghang pen kachesong along klam along pale dam pen men kachethap longlelang atum angno kadokave ta men chethap long-etpo pu lamchak kipi tekang apot KSA amepu Simeon Rongphar, KSA kongchunbang Thangsing Timung lapen DGCSUS kongchunbang Songja Tisso atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan akero pipon riti. Long tame section isi pebat nangji pu demand itum pedolo. Pini an ke nelitum ni throk kechoklo. Tame isi nelitum ning kerong alam abang lapuson helo, pini dak Karbi Anglong CEM amethang vang masi ladak lamchak pitekanglo je penap penap abang ke order pisi ladak ko-an ma admission kelongle atum aphan science lapen arts lapen commerce atum admission longle atum aphan ke ladak admission akejoi pensi lapen thang a-problem pipepin pensi admission pipo pu nelitum karjulong men apot nelitum ning aronglo. Ning thelo lasi halaso ateng pulote isi ning cherong meme alamlo. Athe non COVID-19 apor ahut ilitum hong charli damji adim ta avelo. Lasi jongsi penap angbong order release lo pulote nelitum abang ke alangliphan ke suri suri kardom pajirlo, athe labangso bang 400 a-students puthot labangso a-college along enrollment kelongthu ke lasi isi kopai alam. Athe alanglitum non dak ni throk plengdet pen alangtum dak nangkachesongdun, alanglitum arnivang mata alanglitum nangchetudunbom. Lasi alanglitum nangkachetudun, alanglitum nangkachepadukdun ajoine pini ilitum Autonomous Council atum response longlo. Lasi halaso response ateng pensi nelitum abangta alanglitum pen chingvai chingsai bompo. Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum response longlo, nelitum ning arong parpiklo. Athe chelangdamlo pute kadokave amat ke sop ta un lapli si Diphu Government College along form nang-apply lo. Alangtum kedun dak kedun longji aphansi alang an arni so ta dak nangchesong aphan an choche pinpin pen vanglo. Sitame pini nelitum kachesong ale chetheklonglo je itum CEM sir si dak vangphlut pen itum aphan lamchak nangpi apot ning arong parpiklo. Lasi neli lamthe alangliphan choro parpiklo je nelitum kemang abang jitu nelitum kadiman abang chunpo pusi ning thelo. Karbi Anglong Bokajan Legislative Assembly keparlo aningkanvang ason sai chotiki arat atum sok ingki cho-et ajok rat atum kadingri. Balipathar, Ranchi Gaon, Jongar Kacha, Majgaon, Baghjan lapen Kachari Gaon malom ahidi along sok ingki cho-etsi haladak ahavar malom kedo arat atum kaningjepon ateng pulote lapuson sok kecho a-ingki lake pining detlang keklang. Kedamtang aningkan ke lason ave mate theklongli sita pining aningkan abang ke ketheklong pen phere meme anpinlo pusi rong arat atum pen kaningri abirta nangle. Lahai sok ingki lang kethe vang ave ako ke thangthe sita non lang kethe kevang pensi lason nangchemandetlo. Laso ajok kemesen asok sita ingki cho-etlo. Lasi haladak ahavar sai chotiki chot arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along Agriculture Department atum pen kerap kelongji aphansi tovar cholangpon rinti. Amri constituency along Prime Minister Narendra Modi arta 70 kepleng arni pachetongdunsi Amri ahavar kapangthir asai keklempon abirta pherangke P Ratane pen KAT News along birta nangpale. Labangso asai rong throksi an along local MAC Dominic Ofing Maslai, Sabendro Ronghi, Amri Mandal BJP President, Basa Kro, Amri VDC Chairman Adrian Maslai, Amri LAMP Secretary pen danglok Amri Mandal Committee members lapen rong arat atum pen kapangthir asai along cherapdunsi Seva Sapta mate kapangthir asai arui pachetakpon. Laso kapangthir asai kedeng lake pini aphan chot kalisi kaike amat tame kapangthir asai kedeng akenangsotlo pusi local MAC D Ofing Maslai pen arong tin along ta rat athengno lamthe jaipon. Long tin ta mane labangso safai abhijan itum klem pichun nangji pusi direction tu. Kopima itum a Prime Minister Narendra Modi ji Prime Minister keman pen itum a India ahoar pangthir nangji pu alam abangke alanglisi Swachh Bharat Mission Abhiyan chenglok kadokave workers atum dolo, itum booth committee tin Putsari pen chenglok pini Umswai, Umpanai, Birsingki, non dak Ulukunchi pen alak Morten. Itum lahai pini safai abhiyan abangke itum party ahin pen ladak pechunlo. Methang asai asonsi kaike amat tame hemkom hemrai lapen rong rup arlo tame kapangthir asai dengponver nangji. La-an lote rong rup tame klarbor klarchen lapen rong arlo ingthir jirpo. Ilitum ahavar tame NGO asong pen danglok hamphang asong dopik tanglo. Lahai asong atum tame amethang asai lo pu chematha pen irui pen iphong kapangthir asai dengpon asonte ansose rong rup arlo lapen tebok terai tame chelang mesenpo. Lasi kadokave arat atum tame laso kapangthir asai along cherap chetodunji aphan MAC D Ofing Maslai pen choningripon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, et cetera. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, et cetera. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Donghap ahavar Kamjoi Tokbi pathu aklam along karlitang Kamjoi Tokbi amen pen football kapathu kapadopon along Chiti niphai 15 arni kapathu kecheng kangpupon abirta pherangke James Milik pen birta nangpale. Pini inglong ahavar Donghap Kamjoi Tokbi pathu aklam along karlitang Kamjoi Tokbi chikimo amen pen football kapathu kachepate pangchengpon. Kechengsi kapathu kangpu alohi aman pen KASA along dunmei Phubor Sing Kro chetongdun. Chepha alohi aman pen VDC Chairman Dhorom Sing Kro, Jyoti Timung lapen Pradip Ingti atum chetongdun. Bangso kapathu kapadopon nangkok atheke Kamjoi Tokbi ajoinesi Donghap ahavar arong nangchokim longlo. Lasi aphrang Joysing Doloi arni ahut alanglilong kachemedunsen ajoksi Donghap ahavar arong nangchokim pen kedam kevang kejoi keji aphan tovar antame alangli pensi nangkaselam chenglo. Lasi Kamjoi Tokbi asopo Babu Tokbi pensi labangso kapathu kachepate asai dengpi ponlo pusi lamthe jaipon. Labangso football kapathu kachepate isek kelang charidun atum lake Nijen Teron, Jim Ingti, Anong Timung lapen Harbamon Tokbi atum pensi lang charidunpo. Mo kejutsi mate angdung kiti ahut kehai atum aphan tangka 15,000 lapen kerem atum aphan tangka seka 10,000 longponpo. Than masi hala nong ta damo lapensi nelipu dak Donghap ahavar pusitame chepaduk chepala. Ko-an ne lasi anumes tame dak Donghap ahavar along koson ma chingthurpon nang pusi alangli sitame footpath pusitame nangbilo. Pirthe adang along ke-umplup phere meme akeso avur Karbi Anglong anta nangkelerok pen ajok arnivang kelong chimit mepin pensi pini Chiti niphai 14 arni lethot ta Karbi Anglong pen bang 18 COVID-19 akeso kelong. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo laso phere meme akeso avur kelongdun aphai nangbatbom asonsi theklong. Chiti niphai 14 arni lake kadokave bang 1,161 an letanglo. Laso angbong pen keso kelang pen kemetang aphai lake bang 703 an aphai atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital along pen selangpon pen pameponlo. Non amat keso kelangbom aphai lake bang 454 an atum aphan Diphu Medical College and Hospital along selangponbomlo. Kopai kelangno pen COVID-19 akeso avur pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong bang 7 atum anke acham damnanglo. Pini Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.